Йотта а йоттуш. ДӀадигар цара, цаьрга даьлларг хӀун ду, цара динарг хӀун ду? Лейла лаьтташ йола хьавоса, первый хьавоса ца онда волуш, ца шинара корта болуш, ца вара военный. Оцо кхуьйсина Лейла дӀаяхийтира. Оцу йоӀа цунна хьавоса, сан нана дӀа ма тетта аьлча. Оцу йоӀана ца то ластайна оцо, оцу кӀантана буй туьйхира. ТӀаккха кийра дог дара, Ӏер ма вацай, дуьхьал хьан тасавелира хаза. А цхьа а берх боцуш лаьтташ волу, церан хӀу ю, гравий юхе лаьтташ волу. Лечу дӀа катохна, цара а бераш дуй, латаш доцуш дерриш иштта дӀа каийтуш, бераш дӀа чу кхерца долайра цара. А зударшна, аккурат вай къайел нана уже баьшаре хьалийрзина йолу, эза тӀе лестош дӀаихийтуш ярах цара. КхидӀа дара аз дийцур да, зудбераш дӀакаийтуш, хьалхе, массо а метте чета телефонаш хьайогӀуш бара. Шайн Ӏадда лаьцна, шайн Ӏадда лаьцна боллуш а. Просто шен сахьтехьа хьалаьккхина чета кхийда. Оцу йоӀан телефон тӀе а кхетта, оцунга каэхна, дӀайихьира цо. Аза иза. Шен ков чу яхьа. Да, керист наха ца лелайнариг дара кхез вай, бусурба бу бохуш, ма бу вай. Ков чу яхьа вахана цу шима, шен ламеш тӀе лаьтташ. Неш чу яхьа. Телефон. Чу а баьхкина берашка мухӀаре а хойдуш. Церан гӀуллакх хӀун дара оцу военный? Хьан баьхкина, они должны были живым щитом стать, и всё. Ну, саган тӀекхийра бакъо яцара церан. Ну, а цара оцу шинарай корта болчо алариг дуй вайн юкъе дӀаала там болуш хӀума дац. Ну, нох шинар. Ша къехь де хьадер ду бора йолла юртана. Ма яц. Ца лелайнариг ду-кх аса хӀинца лело. И харцо лело ма ца боху вай паччахьо вайга. Кехат дийцадалахь яха ма ца боху вайга. Паччахьан ховш а лелош хилчам, цара телефонаш йохур яцара, ах буьйса яц беркан шайн Ӏадиттина долу герз хьалахьор дацара патармаш. Ца хууш дер лелош ма ду хӀума. Ас леча, ас хьуна, и леча хьуна, цхьанне ас хьадеана, хьадеана дош, Ӏадилан, и цхьанне тӀекховдаш. И цхьанне хьан леча, дину. ТӀекховдан вац, леча, ас бухкан, буй дугӀуш, цига летташ, галийкхин, ког галийкхин, Ӏа вуьйжира ас хотталчу. ЦӀара тӀаккха Ӏа тӀеетта, йолайра, тӀаккха хьала а эца, оцу машен чу дӀа чу кхуьйсира цара. Царна дуьхьал тасса валла вац леча.